maikei taramna oksabaga loinana panthoi mangangna ikoknona kuiramjari ngasi sumahau sagumna mayamgidamakta nungairaba phunga wari ama puduna lakjari wari asibu thabirakpana maipakpi janu adudi mayam wari asi amu hauzaraklage mayam punna amu taminarsi thaina mamangi ngalige matamda khun amada amubi kaubi kuchu mutak taubi mau anaubi ama leirami amubi kuchu mu batanatana puksel supikpi nupi amasu oirami amubi mauni haina imung manungi thabak amata yauda kaisu tawdaba mana ngamde haizilaga adumak phamungda hitlaga masindasu kari karino aja atha khara lona umsai saiduna leirami aso mapaldana manau nupi thabado thaba ingkhang pumba mana loina hotnabada sauningduna isau langna koistai chaiba mangoldo kazil koya yaudabi ajaiba kharata tasin sengjilami mamau atombina lamta silinena kawak sabak tasin baduda idap-dapna sakhina hai mau atombi nang bokasin koya chaiba mayam sisu yaw khonya matondo hairaga sitpase tawnu haibasi yaba kawba leitini nangbo ima thabak subamida sajai pijabada tawbiraklanu chaimanbado phajade khana tasinbagi wani tasinbirise pharidi haidi tuka tukiga amuk thibiraklanu kaino ne masibo khangda haitaba takpiraga mana oina onsilaga saujila inhe saujudi kaino aibuna angangnena imungsigi mathi makumpumba loina puhalle aduga ngarang talakliba sina ahanni sadana kayada nungaina khongai niktana leiba asidadi ima hoina karimata hek haidine tawriba aisune pendaba yamna lerini ko hairoina haidaba sida yarane na panghendi henjilakpa yaroi harisini ko hairaga thaba sauna somjitu mangol dari mapal aduda farang kallaga sauna imungda phet haidoklaga changkhirami sakhi mamau atombidu mau anobi oiringaidadi wa phawba kanna ngangkhidribani aduga kuislaklaba kanda tawrakliba matawduga mamit manat chap yungkhatna masibu lakpa nauringaidadi phana ing tapkhigum tawbani he adubu kuiragasu lai ongkhalakline tawbagi budi matomta ngairingai oibagi tawbazani haujikti mau ani surabanina lawtanaba hawraklabanini mau ahanena tawribasina naganbi oini hek tawradana kadagi sukhen hendoktaba asida manau nupi asisu mana loina hotnarabanina masauribanini khangdreda mau laklaga khara nungaigadra khaluba nongmagi ukai takpa sum henjalak tawribra karino khangdre hairaga sakhi mamau ahanda mana hek pamjana thirubanina mamau ahanna phana asoiba tawdunasu aduma kupsinge haibagi wakhalda thaba inkhang amata yaudriba adu fawba wa amata hek hairamde kadana amubido manau nupiga manenga wari sanaba manem na ngangliba pumba madi loina taribani mana thaba inkhang amata yaudabagi imungda wa ngangnaribani haibadi khanda mana ngahak pothabada yengsile haina khanduna machindo khungmuktum thoklaga ngamjaduna ngahak pothage hairamnaga changlapada mangairi masidaisida angang manasu aibu panasalaine pharabasu phatrabasu aise mataina lawriba masini haise khandeba asomda su chap mane thabasu makhut masa hamluraga makhoigi gada changlatuna bisumdo areki suktoklaga aini yumasida hana laklabanina aina loina hon aduna laklibaniba adu oirabadi mau anobinena sakthi ima laklise asisu ma laklabadi thabo inkhangsa khar yawu biyaiduna aduri nate masidaisida aidi mau hanni thabo inkhang yawu yade kaina masida khindana muktana kayada nungai noba khaluragane yamna pelo oidorida inembo men tawrisina masidaisida machanupa ariba nupi thi khangdadana leiramba sigi hekta uset phaksetana mamau ni haina thibiyure masidaisida sakhibi kuchu sengdabi asina thok heyasilakpasida mamau ne haina lai taba makhai latna ga su tawri aine asumna sumredi moigi awin minai ga chak manaraklani kanade aigi napada tongan janaba wa hawdukaba yade madu khana thaba wakhalladuda mana hana laklaga awa ana pumba puminaraga kona lakpa mamau adudana hena luna jana tawkhri mabuna thabo inkhang pumba suhale baje ahal adubuna nungaina thamle haibagi wakhanda mapukningda tharum tawba hawraklami namituma isau irang tawna adumak namit takhiduna cha ising saba toknaraga
ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯆꯪꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯧ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯦꯡꯗꯣꯛ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯇꯨꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯕꯥ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯒꯣ ꯅꯥꯈꯣꯛꯂꯒ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯏꯁ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯒꯣ ꯅꯥꯈꯣꯛꯇꯅꯒ ꯇꯨꯝꯂꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯕꯥ ꯁꯥꯎꯔꯤ ꯐꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯣꯝꯂꯒ ꯇꯥꯔꯤꯕꯣ ꯑꯝꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯎꯁꯦ ꯇꯥꯔꯤꯕꯣ ꯇꯣꯟꯗꯣꯟꯕ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯍꯧꯔꯨꯔꯒ ꯃꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯎꯏꯔꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯨꯝꯃꯨ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯟꯅꯁꯦꯕ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯗꯕꯩꯅꯦꯕ ꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯕꯥꯗꯣ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯅꯝꯗꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯟꯗꯣꯟꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯉꯝꯗ ꯁꯥꯎꯔꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯈꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯍꯣ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯦꯕ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯇꯣꯟꯗꯣꯟꯕꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯈꯪꯁꯤꯡꯁꯤꯡꯅ ꯀꯅꯥ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯥꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯥꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯍꯣꯏꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯍꯣꯏꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯏꯑꯣꯏ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯗꯣ ꯇꯜꯂꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯟꯕꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯎꯛꯀꯥꯏ ꯇꯛꯄꯗ ꯏꯔꯨ ꯏꯌꯥꯡꯒꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯦꯟꯗꯅ ꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯦ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯈꯨꯠꯇ ꯍꯥꯝꯂꯒ ꯊꯝꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯂꯝꯇꯨ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡ ꯐꯧꯁꯨ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯕꯥꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯧꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯈꯠꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟꯗꯣꯟꯕꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯍꯣꯏ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯡꯉꯣꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯕ ꯇꯥꯅꯤꯡ ꯇꯥꯁꯅꯨ ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯥꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯐꯔꯗꯧꯅꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨꯅꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯍꯜꯁꯤꯕꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯊꯤꯔꯨꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯗꯧꯅ ꯂꯥꯠꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯕꯥꯗꯣ ꯄꯦꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯋꯥꯗꯨ ꯂꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯀꯞꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯍꯜꯂꯤꯅꯤꯅꯦ ꯌꯥꯔꯤꯁꯦ ꯀꯞꯂꯤꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯐꯤꯕꯝ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯔꯦꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯁꯪꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦꯕ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤꯅ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯣꯛ ꯁꯨꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯛꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯁꯦ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯂꯤ ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯤꯡꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯆꯤꯛ ꯍꯨꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯋꯥꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦꯕ ꯐꯔꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯣꯡꯅꯔꯤꯗꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯪꯂꯛꯑꯗꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥ ꯑꯝꯇ ꯈꯨꯝꯃꯨꯅꯦ ꯊꯕꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯏꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯟꯗꯣꯟꯕꯗꯤ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯒ ꯀꯩꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯟꯅ ꯍꯤꯞꯊꯈ꯭ꯔꯒ ꯐꯩꯖꯨꯞꯇꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯗꯧꯒꯤ ꯇꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯕꯥ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯊꯧꯁꯥꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯥꯎꯔꯤ ꯐꯩꯖꯨꯞꯇꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯇꯨꯝꯈꯤꯅꯨ ꯋꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯅ ꯈꯟꯅꯈꯤꯁꯤ ꯑꯁ ꯈꯠꯅꯒꯦꯔ ꯈꯣꯠꯀꯦꯔ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯨꯝꯃꯦ ꯐꯩ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯁꯤꯗ ꯇꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗꯅꯦ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯣ ꯅꯃꯤꯠ ꯊꯤꯠꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣꯕ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯕꯥ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯁꯥꯎꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯟꯗꯣꯟꯕꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯅꯕ ꯇꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯊꯕꯥꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯇꯧꯕꯗ ꯈꯨ ꯀꯥꯝꯗꯨꯅꯇ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯣꯛꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯆꯒꯨꯝ ꯈꯨꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯗꯅ ꯑꯃꯨꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯡꯕꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯜꯂꯞꯅ ꯍꯩ ꯇꯥꯔꯤꯕꯣ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎꯅꯦ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯇꯟꯖꯥ ꯈꯪꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯃꯆꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯃꯇꯥꯡ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯧꯔꯛꯀꯅꯤꯕ ꯈꯣꯡꯗꯣꯟꯕꯤꯅ ꯈꯪꯉꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯝꯇ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒ ꯏꯀꯥꯏꯒꯤꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯀꯣꯟ ꯐꯦꯡꯕ ꯅꯪꯅꯕ ꯆꯪꯂꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯕꯤꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯗꯣ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯏꯁꯨ ꯁꯨꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯆꯪꯂꯛꯑꯅꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯅꯝꯇꯣꯟ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯩ ꯈꯣꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯝꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯅꯤꯡꯕꯤꯗꯣ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯈꯣꯟꯗꯣꯟꯕꯤꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯗꯣ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯕꯥ ꯃꯆꯦꯒ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒꯅ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯗꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯁꯤꯟ ꯎꯁꯤꯟꯅꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅ ꯈꯣꯏꯗꯧꯗꯨ ꯊꯤꯠꯅ ꯇꯥꯏꯅꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯄꯦꯜꯂꯕꯅꯤꯍꯦ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯤꯗꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯪꯂꯕꯃꯛꯇꯗ ꯌꯨꯝ ꯀꯩꯒ ꯄꯥꯅꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯟꯅꯤ ꯁꯨꯒꯦ ꯏꯔꯥꯏꯕꯒꯤꯅꯦ ꯃꯤꯅꯥꯏꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯗꯣ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯆꯒꯨꯝ ꯈꯨꯟꯖꯤꯜꯂꯤꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯒꯗꯣ ꯄꯨꯂꯞ ꯊꯥꯗꯔꯝꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯗꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨꯒ ꯃꯆꯦ ꯑꯍꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨꯒꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯛꯄꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯅꯞꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯅ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯆꯒꯨꯝ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯆꯦꯒ ꯃꯆꯟꯒꯗꯣ ꯆꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯤ ꯀꯥꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯂꯕꯅꯦꯕ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯆꯪꯂꯛꯑꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯄꯤꯈꯤꯕꯗ ꯈꯪꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅꯕ 30 ꯍꯥꯏꯔꯁꯨꯅꯦ ꯃꯅꯥꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯞꯇꯦꯕ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯊꯕꯥ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗꯅ ꯑꯃꯨꯕꯤꯗꯣ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯆꯪꯂꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯟꯗꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯞꯂꯤ ꯃꯥꯔꯤ ꯇꯧꯅ ꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯁꯤꯃ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯈꯤꯇꯪꯅꯤ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯧꯔꯛꯑꯦꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯧꯔꯤꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯁꯨꯍꯟꯅꯕ ꯂꯧꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯗꯤ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯅꯤ ꯏꯆꯜꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯇꯣꯛꯄꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯂꯧꯖꯔꯝꯖꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣꯗ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯂꯤꯅꯦꯅ ꯀꯨꯝꯊꯥ ꯄꯨꯕꯅꯤ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛ ꯐꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯊꯥꯏꯅꯗꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯕꯗ ꯊꯨꯕꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯂꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯕꯤꯗꯣ ꯇꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯔꯤꯟ ꯇꯟꯕꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯇꯥꯅꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯡꯕꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯪꯖꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯍꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯗꯤꯅꯦ ꯃꯣꯏꯗꯧꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯔꯩꯒꯗꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯍꯣꯏꯕ ꯇꯧꯔꯣꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯖꯥꯏꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯁꯤꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯥꯔꯦꯗ ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯏꯍꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛ ꯐꯦꯡꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯊꯕꯛ ꯐꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯕꯤꯗꯣ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯐꯕ ꯁꯥꯗꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛ ꯐꯦꯡꯗꯣꯛ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯄꯗꯨ ꯌꯥꯎꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯕꯥꯗꯣ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯇꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯨꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯦꯡꯕ ꯆꯥꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯊꯨꯝꯃꯣꯛꯇ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯅꯦꯝ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯍꯦꯛ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯔꯨꯔꯦ ꯁꯈꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯐꯦꯡꯂꯤꯕ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯎꯠꯅ ꯐꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯨꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯂꯒ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯌꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯣꯟꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯃꯧꯅ ꯅꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯈꯔ ꯂꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏ ꯋꯥꯅꯤ ꯁꯦꯡꯅ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅꯒ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯥꯕꯁꯤꯗ ꯅꯃꯧ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕꯁꯦ ꯐꯦꯡꯕꯁꯨ ꯆꯥꯝꯕꯁꯨ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯣꯛꯁꯤ ꯉꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯕꯛ ꯁꯕꯛ ꯐꯦꯡꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯁꯈꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯃꯧꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯊꯤꯖꯔꯨꯕ ꯃꯃꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯑꯅꯤꯃꯛꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛ ꯐꯦꯡꯕ ꯆꯥꯝꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯅ ꯌꯥꯎꯗꯕꯅ ꯃꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯩꯔꯨꯕꯗ ꯑꯣꯟꯈꯠꯂꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯈꯨꯝꯂꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯕꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯐꯔꯦ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯇꯣ ꯊꯝꯂꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯨꯔꯣ
Now, con phim bơi đôi bộ. Ase khag hairamnaga thabado. Makhoi ki ka tamna changkhirami. Amubi thabana walang amata nganglamdaba aduda. Ngakchana na machinda tamna. Kainu ni sibo. Aina wa hairi kholise phasana khumba yadra khangdine. Mau ahal nang su imung manugi thabak se khara khara yausilune. Nanaw si matoptana loina khotnabasi masu yamna wazarine. Amubi manenggi wada tabada mabuktu phattana. Oh, masigi angang na hal sabisidi. Matomda thabak khara tawbasida imadaga paw henjina tamlibo oire. Masida mana phet lawdana chakhrise. Matomda thabak suhali kaina sauribo oire. Mabukta adamna phattana khallabasu maithongdadi adumak maksinaduna. Ahoi ima, ai suni isase khara nungaitubagi yaudabani. Adubu isasu khara nungaireklabanina sidagidi aina loina tawadabanida. Aduni yengoi nang ahal haidu oirabanina wakhal taw hairibasini. Nang dine yari khai lijat sajat phajana ba khotnagadabani nasana naw pumbase nangi na tawni tamdawri base madu haina sakhidi masamamu pumbagu nusi sanana leina ba haina mamau ahanda mana khara hanaga nusi ba oibaduda aphaba pawda kaya bizaribani aphaba khan ba haitabi mabukta phatna da khalaga leibi amubidi maithongdadi noksinarabasu wakhandadi phattana masigi hanubi asisu macindana imau hairaga thamoidadi isa misa nairaga kayada khalino yengoba aina thaba khitang yaudabagine ba mana asiyong nanganglise machanapi hapu gabi ama leisina kayita tawdabadi kari mate haidiba masi bumbase angang hal sabeduna jana tamsilambadagi loina thawalibane ba khangniba aina nupada tonga chanaba wa insindaba yade madu khanna amubida punna asal chaminarabadi thaba ingkhang innabada soidina khanarapa tari haina khalami asumna thabak ahangba matamda amubida tapna mapurabada onsilaga nupa wa amata khanasiba kaiwanune punna asum chaminabase thaba ingkhang innabada soidina khanarkadaba mali thawamba magi nupigi wandu tabada mamai thoraklaga chingnana nate nang thabak yaudabagi wa hainarabrane aingonda badi atamna hairakte ado ima hoida pautu mami yaure moidi mapurebna nakhan oibidabuda kalaktana tawira khangde kem khalunda ai ima baba hoida wa hairak amubi mana wa khitang haibada mapurebna hena khangna wa lepsilakpa duda mapukningda harabana loirami adu mapu amuk sukhan tharubada makhoini hek hawdokpa adu phajamande haina khalaklami aduna mapurebabu khamjinba oina makhoida saw wafamda ima paba hoida hawdokpirukhinu kaidawremo nangba hojikta tongan saba pami hakidaine amu pamutrabo adoinate wado aikhoine hek hawdoklubada ima paba hoina aikhoibu masa manaw mama mapa nusiba khangdaba oina takhigadawribane adudi adum punna sarsi hairo kandai degino da adudi ngamoi noigina naw nupi angang na halsabise aine mayam sanade maga sum punna sarabadi nongmadi soidana mana ngambra aina ngambra haina ngamthongnaba soiraklaro hey adudi daw midi wangsa ordana mina amtang sutharabada nangne tarang chalaga tani hera dadi hainuda aisu amubi picture su haigruni aina amtang masam sin lamlaga phoibadane noigi nanaw nupi waton se kwakna phamdek budawne hekta phamdek tawribani nasaktuga kwak he malikai phana dum yengba nungai ni makhoi da saksu amutang yengiro yari aingonda amu phamdiraklaga samgase charoina phoikiba mandana topadare amubi mapurebana phagita thorakpadada makholdo khara taptharaga khara lusinna nupa aina is phagi nateko tonga sabagi wa hudopagi hairaso hudukumsi hai tonga susani hai nate aibu kaidaw haino khanaba hausingdadabani kanada atombo hoidani khangde ima hoidani khangde hekta hausingdadabani adubane aikhoina lanbadi tadunaba singadabani ko yai nupi nangi koksiso ha adubadi kaino aise amubi aina haibata illu adum nuhairadam asina oibizani ne nupi hallawbasi nungai hainarise aikhoi ani khak leibani mi mamangdadi aina halla habado hairaganu ko ai ikaijeba hairida aikhoi ani khak leibagi sum haibani haina matei manaw anido
ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯣꯏꯅꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅ ꯈꯣꯟ ꯀꯟꯇꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯪꯅꯕ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯈꯥꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯈꯣꯏꯗꯨ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯈꯣꯟ ꯀꯜꯂꯞꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯩ ꯋꯥꯊꯤꯕꯤ ꯁꯥ! ꯈꯥꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯃꯤ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯎꯅꯅꯤꯀꯣ! ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯉꯥꯡꯁꯛꯅꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯆꯤꯟ ꯀꯥꯏꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯎꯅꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤ! ꯐꯥꯒꯤ ꯐꯅꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯅꯣꯛꯄꯒ ꯂꯦꯞꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯉꯥ ꯃꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯅꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ? ꯅꯇꯩꯒ ꯅꯆꯦꯒꯗꯣ ꯃꯌꯥ ꯍꯤꯒꯠꯂꯒ ꯀꯥꯔꯟ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯄꯥꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤಹುꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯁꯥꯎꯗꯕꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅꯒ ꯁꯥꯎꯕ ꯍꯩꯔꯝꯗꯨꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯂꯨꯗꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛꯄꯨ ꯈꯪꯉꯨꯔꯦ꯫ 이베마 사오부디 또이네 사오더버니 아도 사오건다바 미네 사오도럭버디네 마싱 팟대 하이너리바두니 사오도럭러버디 시니 나니가 캉바자라테다 하이너 마니 마모 아니 아두디 와리 사리 사키 마마우 아동비나 떠보 오이러버디 마수 야우나 째실러가다버니 아두부 마나 팜지기 마마우두나 떠버니나 캉신나다 다스나다 아두막 레이톡러미 아슴나 농니니 하우크라바다 통바 마싱 마나우도 पातंगा फाबा पुन्ना पुन्ना चटमिनाबदा इथा थाजदना थोंबना मनाव नुपादा फागियोय कयोय असमना हौदोरक्लमी अतोबा अखोय अनिना वाना पात चलगा लंथा खुइथा तौरगा फंगलकपा सेलफुंबना इमा पाबना लोइना पाइबसिबो नंगु नुंगाइब्रने अइदी चानिंग थनिंबा हेरा फावबा चाबा फंगद्रे अइदी खरबु फरी नैना तैमदी असा थका खरा चागलिदो ngaurगा खांगलबनी ताजाव अदुगिदी निना नाउनु पीदीबा चाबा थक फंद्रेना अमुक तोइबा अइंगोंदा तोंगान सारसी हाइना तत्पदा लोइरपोनिदा इसेलिनाव वा आमदा तानाबनादि फबनिको मोइसो अदुमक मनिंग तौजबा पुनसो अदुम चाबा याबा लंबी अमा थिबना फगद्रा हाइना खलिने यामदि होइने तासो अइसो अदुमना तौबा याबा अमा लेरदि फनि हाइना खलिबनी अदुबु करि तौरगा यागदागिने हेरा अदुगिदि यामना लाइदा अइखोइना फारिबा ngaसे नुंतिगी पाता ngarubi लागिसे असिदा खरखरा लोना yung khangandana yolaga loire adugi senduna itu singdasu maning tauna chaba thaku tawrani aduda nata nangai sukhuta sel khra-khra di paijarani dana tondon badi mayam bungna hawdorliba wafam du yaningdamde aduna kaya iya yaningdana taso maduma hek tawba habudude ima pabu hoina khanglaga nungaigadoba mandida aikhoina sel mathau tarasu moida ising sing haibana phai adumaina tawbudude aidi kya pamdida फर नंगनसु यानिंगद्रदि तोबसि मतम खरदि इमा पाबु होय लेरिबसि फावबदि वारसु वाना असुमना खांगसि हाइना थोंबदो वारो कलक वांगांग ओइना कोटलगा थोंबदो हिदु माना मांग थांगना होंगखिरमि तोंदोनबा मयामबा मगना वाखंदो अदुना खनमगनि हाइना खलुदबनि अदुबो थोइना खंजिलुदा हि होंगखिबा मयामबबु मुन्ना येंगलगा सोर सांगना होदोलगा मासु अदुमक हिदो तबना होनबा हौरमि असुमना नमित निनी हुनी हौख्रबा तुंगदा थोंबदो पाता लोना ngarobiदा nga yonbana maram oiraga mayumda nga khajik pisinba hauruklami tondonbanadi mana faba nga amata fawa yondabana mana faba khuding mayumda pisilakbana masin manaw anidugi nga pisilakbagi sangdo yamna khenabana mama mapa anidudi mapukningda jingnaba khara phauruklami jingnaba aduna maram oiraga ahal anido pothaba matamda makhoi kada sakhina tapna makhoi mapa handak maraksi asawbaga atombaga si nga manadabra karino atombana nga si yamna pusilai aduga asawbana yumda kitang pusilai mama mina tamba pawdudi nasana pahalsi pata nga yamna phai haini aduga mana yumda kitang pisilakliba mana isir tawribajana aduni aisu sinaribasi haina ahal anida jingnana watanarami matang heksana matay manaw anina lona watanaribada mau ahal amubina lumdaga hektarure makhorda thohande mane makuna jingna kidanaba haina tumina thokirami aduga wakhandadi asamna khalami masigina pasi othokna pangkhreda aina de ina hoise phattaba tahanaba sinchi hairaga ai khoi oina phattaba tahanaba sin leireba
ꯀꯩꯗꯧꯕꯗ ꯃꯗꯨ ꯈꯟꯅ ꯑꯃꯨꯕꯤꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯜꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯃꯅꯦꯝꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯞꯊ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯈꯣꯡꯗꯣꯟꯕꯤꯅ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯏꯅꯝꯃ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤꯗꯧꯅ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯌꯦꯡꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯏꯁ ꯏꯅꯝꯃꯒꯤ ꯋꯥꯇꯥꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯌꯦ ꯀꯣꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯋꯥꯗꯤ ꯏꯀꯟ ꯀꯟꯗꯅ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩ ꯆꯩꯔꯛꯇꯨꯗ ꯁꯈꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯅꯪꯍꯧꯔꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯇꯍꯥ ꯏꯃꯥ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏ ꯉꯝꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯂꯨꯔꯦ ꯋꯥꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯁꯤꯡꯗꯣꯛꯍꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯑꯩꯒꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯤꯡꯗꯥ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣꯅꯦ ꯏꯅꯝꯃꯒꯤ ꯋꯥꯇꯥꯁꯤꯗꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯍꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯝꯃꯁꯤꯅ ꯁꯥꯎꯒꯟꯈꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯃꯇꯥꯡ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯣꯏꯅꯦ ꯌꯦꯠꯅꯗꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯈꯤꯅ ꯌꯦꯟꯅꯔꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯈꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯧꯗ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯕꯤꯁꯨ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯈꯧꯗꯦꯟꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕ ꯍꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯗꯣ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯣꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯄꯥꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤꯄꯥꯗ ꯉꯥ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯌꯣꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯗꯣ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤꯄꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛ ꯁꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯧꯅ ꯇꯝꯂꯕꯅꯦ ꯁꯥꯗꯅ ꯁꯈꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯐꯠꯇ ꯁꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯕꯤꯈꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯅꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯌꯥꯅꯕꯗꯨꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯉꯥꯗꯣ ꯉꯥꯔꯧꯕꯤꯗ ꯌꯣꯜꯂꯨꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯥꯅꯕ ꯊꯑꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯉꯥꯔꯧꯕꯤꯗꯁꯨ ꯉꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯣꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯈꯤꯗꯣ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯕꯤꯗꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯂꯕꯁꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯥꯞꯄ ꯇꯦꯟꯗ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯈꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯊꯕꯥꯗꯣ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯨꯝꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯥꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯎꯔꯕꯅꯦꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅ ꯏꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦꯕ ꯃꯥꯃꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧꯔꯕꯅꯦꯕ ꯏꯋꯥ ꯂꯧꯗꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯁꯦ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯅꯤꯡꯂꯤꯁꯤꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯗꯨ ꯈꯟꯅꯊꯕ ꯃꯆꯦ ꯑꯍꯟꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯣꯟꯈꯠꯂꯒ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯗꯣ ꯃꯥ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗ ꯊꯣꯝꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯄꯥꯠꯇꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯈꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯔꯥꯡ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯣꯟꯗꯨ ꯌꯥꯡꯂꯞꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯥꯡꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯔꯛꯀꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤ ꯀꯥꯏꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯕꯥꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯄ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯄ ꯁꯥꯖꯠꯂꯤ ꯆꯠꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯣꯏꯁꯤꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯣ ꯍꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯏꯟꯁꯤꯟꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯝꯃꯣꯏꯁꯤꯔꯕ ꯇꯣꯟꯗꯣꯟꯕ ꯄꯥꯠꯇꯒꯤ ꯒꯋꯥꯅ ꯀꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯗꯧꯗꯨ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯟ ꯀꯜꯂꯞꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ ꯀꯣꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯆꯦꯞꯇ ꯌꯩꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯏꯁꯦꯡ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯩꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯆꯥꯎꯔꯛ ꯁꯥꯡꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯃꯥꯅꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯁꯦ ꯈꯣꯟ ꯀꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯦꯕ ꯃꯇꯨꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯍꯨꯏꯗꯧꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯏꯇꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯏꯇꯨꯗ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯍꯣꯅꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯥꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯈꯪꯉꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯑꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯟꯅꯐꯝ ꯊꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ
haina mama masado amana amada lana launaduna wado asam sauthorkadaba mami ubaduda thabado imungdagi paraparap senthuraklaga mapureba bu khamjilaklami makhoi tato yasanglakpasida mina taraga phajadre imungda sanglasiba hai pena singjang biya nang sune nakholi isi isi thasineraga nupa da isin badi onthongna haikreda ima namau sunga saidagi tagi haina tabani ima hoina ikhoibu aranbe yam tahaninlabanina asengba ado haina bataridana nupa moina nangkarakpaga khatnaba haurise ategi nate nangna itaida nga lona yosi hayena isena itaida haisinbagini haina thaba ngasai mana lona masega manengana sanakhiba tahawbu pumba tamnami madu tarubada tondonbadi mana khalubaga imung manungna mangoda khalamliba yenglamliba mityengduda warauna oh ainadi imung asigi khanbada khutta lupa amu faba khupai senpaidana shuri nomliba pumba pisinduna laaliba aduga noinadi aibu hairaga tondonba pendaba aduna henmanduna wa makha taba ngamlamde sakhi sumasa atomba aduna moigidama khalamliba aduga moina khalluriba aduga khitangdi ikairibani adubu moina ahanni moina chumme haibagi wakhanda yare yare taningdirko oida padado hairanu oida padaba haiba yare se topiro aina haidro nangna khaliduga moina khalisiga yamna khene haina aigi iwa lawdeba haujiti kari sare lao kada potharaga ingna singnam to potharo lao haina thabana namdana tondon babu chinglaga makhoi kada pusin kirami namit aduda khara umkhatna khibagi pawdo lukhoi su tarabada masa mama pumbasa pulap puna chaminaba yararoi khangbana tondon bo hoibu hana tongan charo haina phau sengcha khara pithoklami matai manau anisu mama mapana yarabasu yumduda punna leiraga tongan chabadu phajade khana pat mapanda sang ama saduna maphamduda leiraga sunomba hawraklami asunna matai manau anido tongana leikhibadagi imungdo yum oina pandaba hawraklami thabana leiringai matamdadi isau langlabasu langna imung manung pumba mana loina purambani adubu ma leitraba tungdadi majal maning anido lawtanaba hawraklami asomda sangda leijarasu thabado nganna hawatuna lamtu sitnana taithok singdoktuna korau hanba iba khuramdaba adu hawada somdadi amobiga khondonbigada ma tausanu haiduna insinnaduna leibana ikap thokla phawada tumba hawatnada amana hana hawatpa ngaiduna phamungda tumsinnaduna adumak leirami adumna leibana namisu khara khara haigalakpaduda lukhoido ayuki sajel oina ngahau sathokluraga hanjilakpada sumang thelongdu pungchai chaina mangol gadu amata tasing sengjindana leiribadu ubada sauna khonjan kalabna imulomda onsilaga hei wat thibigi macha hai khomdonbi nang hauji phaba kaidori amiya kadana tumdu leibra ha imung mangol ka se tasin sengjingi haidine leiramu nang da hatke bangasi haina lukhoido mamauna pida athiba khon sejinabadi yadabanina ajan pida oina chairami imung adugi ahal aduna aduna sauna sai thanglaba aduda inaduna tumsinaramba majan maning anima phuk hagonaduna thabai inkhang sasat tawrami asumna imungdo majan maning anido inaraga imung mangol gado tawda yadabana lamtugado matek tawbana kasan koyadi chaibana loirabani thabaksu inabada matam chana amata tawba ngamdrabani masammo anido khana saunadanaba haiduna sakhi sumana tawba yaba makhaidi walang amata ngangda sasat tawsinbani adumapu mana meliba makai masammo anina naw sawbagi sangsu adumak hengalaklami tawrakliba matawduda sakhi tapna mapuroibada pamjana thijaruba imausidi magi sare innaba hotnabada wahabada aine ukai takpaga chap manareda mama kharsu khang pamjana thijaruba namausigi chaprida nangna ilubanina aina haidra namau ani se chap manana yengu habada nang mayadaba natra haujiti kari sare thabak shuriba namaududa nangna hek chaisinbiba aduga pamjaba namau asina hek soiragana khangsin usina da leikhibado adugi mahaini haukraba wasibu amu puthoraklaga wamene adugi saru kari tawba yai haina khanabana sumloidro aishu khalibani haina lekhoisu wakhalni haktawduna adumagle sakhi su masanapa ahanga mamau ahangana tongan chaba pamlibado tapna mapurebada haudoraklami makhoi mapa angang singna masina body haidebo
ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯏꯔꯥꯡꯗ ꯈꯟꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯣꯏꯅꯕꯨ ꯀꯩ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯥꯟꯕꯒꯤꯅꯦ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯔꯦ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯅꯥꯏꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯁꯤꯟꯖꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯀꯨꯞꯅ ꯈꯟꯅꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯃꯃꯧ ꯑꯍꯟꯒꯗꯣ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯦ ꯃꯇꯩꯁꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯕꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯆꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒ ꯇꯔꯛ ꯇꯔꯛ ꯌꯨꯝ ꯄꯨꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯂꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯗꯣ ꯏꯆꯦ ꯏꯇꯩ ꯍꯣꯏꯒ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯐꯔꯕꯅꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯈꯤꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯟ ꯆꯤꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕ ꯏꯅꯦ ꯑꯃꯅ ꯇꯝꯂꯝꯕꯅꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯄꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯇꯣꯟꯗꯣꯟꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯠ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯒꯤ ꯁꯥꯎꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯪꯕꯅ ꯋꯥꯗꯣ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯝꯅꯕ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯖꯁꯅꯨ ꯈꯟꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯝꯅꯕ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯨꯅꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯔꯝꯕ ꯐꯥꯔꯗꯣ ꯃꯀꯣꯛꯊꯛꯇ ꯊꯣꯡꯒꯠꯂꯕꯗ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯐꯥꯔ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯁꯝꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗ ꯃꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯎꯊꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯧꯗ ꯃꯥꯌꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ